Dans la vallée d'Anduinyo Naracha, au pied du mont sacré Oloitokitok, les anciens racontent encore une histoire qui ne s'éteint jamais, celle d'un jeune guerrier, Lemayan, et d'un secret que les étoiles elles-mêmes n'osaient de murmurer. Lemayan était fils de Moran, élevé pour devenir guerrier dès l'âge de 6 lunes. Il courait avec les antilopes, lançait sa lance plus droit que l'ombre d'un aigle et ne craignait ni lion ni hyène. Mais une chose le distinguait des autres jeunes hommes, il chantait aux étoiles. Chaque nuit, assis sur une pierre plate, Lemayan chantait des mélodies que personne ne lui avait enseignées, des chants venus de rêves. Et c'est une nuit comme celle-là que la femme oiseau est apparue. Elle descendait du ciel avec les premières lueurs d'Enkikwei, la lune. Sa peau brillait comme l'intérieur d'un coquillage, ses yeux étaient noirs comme les galets sacrés, et des plumes blanches ornaient ses bras. Elle se baignait dans la rivière silencieuse, puis disparaissait avant l'aube. Lemayan l'observait en silence, tapi dans les hautes herbes, mais il ne disait rien à personne, pas même à sa mère, pas même à son frère. Un soir, les anciens du Kraal remarquèrent que Lemayan s'isolait. Ils le convoquèrent. « Jeune Moran, pourquoi ton esprit vagabonde-t-il au-delà des plaines? Je suis tiré vers quelque chose que je ne comprends pas. » Attention à ne pas suivre les esprits trop longtemps, car certains ne veulent pas être suivis. Mais Lemayan n'écouta pas. Son cœur appartenait déjà à cette femme venue du ciel. Une nuit, il s'approcha d'elle. Elle ne fuit pas, elle sourit. « Tu es celui qui chante mes chansons, dit-elle. « Tu es celle qui visite mes rêves, répondit-il. Elle lui confia un secret. Elle appartenait au peuple des Oloipaniani, des femmes oiseaux, nées entre ciel et terre. Elles ne peuvent rester dans le monde des hommes qu'à une seule condition, que jamais leur mari ne prononce leur vrai nom. Et elle lui donna son nom en secret. Il le garda dans son cœur comme un talisman. Ils se marièrent selon le rituel ancien, à l'ombre du figuier sacré. Lemayan lui construisit une hutte en dehors du Kraal, là où seuls les oiseaux venaient de se poser. Ils eurent une fille, Nashipae, au rire comme le ruissellement d'une cascade, mais leur bonheur éveilla la jalousie d'un autre jeune Moran, Untutu, qui avait toujours convoité Lemayan pour sa force et son prestige. Untutu épia, écouta, et un jour, par pure malveillance, il cria le vrai nom de la femme oiseau au milieu du village. Le vent s'arrêta, les oiseaux se turent. La femme oiseau regarda Lemayan une dernière fois. « Tu n'as pas parlé, mais tu n'as pas protégé mon nom. Non, ce n'est pas moi, je t'en supplie. » Mais déjà, ses bras devenaient plumes, ses jambes se rétractaient. Elle se transforma sous les yeux de leur fille et s'envola vers le mont Oloitokitok, sans un cri. Lemayan partit à sa recherche. Pendant des saisons entières, il interrogea les vents, les arbres, les sages, les devins. Il abandonna son statut de Moran, choisissant la solitude des montagnes. Il gravissait chaque nuit le mont sacré, chantant toujours la même mélodie, celle de leur rencontre. Certains disent qu'un matin, un oiseau blanc au collier rouge s'est posé sur son épaule, puis s'est envolé avec lui au sommet du monde. Leur fille Nashipae devint une grande conteuse, gardienne de l'histoire. Elle apprit aux générations futures la valeur des mots, la puissance du silence et surtout l'amour qui dépasse les mondes,